Binong era lam abang ke he. Labangso la tuve le areng keso atum. Laso atum aphan abang ke hala kadokave aphan chini, ta inut aphan abang ke chini, areng sovai aphan chini, ta laphan kachini abang ke hala apinu do alang pen room dorapet. Labangso apinu abang ke isi hini asong alongsi keklem dundun, amatsi lapen chingkiver chethanver. Lapen alang pen kachetong along dolo. Lapen kedamtang apor ahut kachetong abang ke la CM bungalow along alangtum ta, pene CM sir chetong dam ke neli tame kaprek asai aphan kedam, hadak kachetong do. Pen dak kachingki kachethan lason dolo lapen hala labang ke, pene, abong lason he asopi position ke nangthan he. Lake abong asopi lason la lo lapuson chingki, anke alangtum abang kesung abang ke netum along gas ta avedet. Lason lason. Amat ke lason ni abang lason lo, amatsi neli an chodamver atum hedi laso dak la Birla along do, an chodamver atum neli laso adung si latum mokha room do. Ma nangphan an kecho nangthekdun longlong pu ya he. Kalang kodak lo pu, hadak netum laso adung si do ke pu, pu. Neli ta neke non alom si nang chodam pu pu. Kalang ma netum la gas ave an pachopon tha pu, halaso ta neli an pachopon lang. Ke number ke dokok lo tema, anke aphi pene isi hini kerap ta nangchohang hang lang. Dalam asopo a-birthday pu ta suri ning param tha, hala abang param thekthedetlo. Lapen pine net pack nangthap tha pu, hala pinu alam de la, hala kong-er abang, hala so arso abang alam kali. Kalang. Amatsi lason nang kechingki, lason ta chingki longlong. Lapen pine balance kethap pi lason ta do. Lake, anke nithom aphrang tame dak neli an acho tame labangso abangpi aphan chetong. Anke chingki lason ta birta mesen abo ya, kadokave ya, pu alam chingki lang. Lason. Amat tumi alam abang lason lo, neli abang ke, neli jirpo Rangmukrang Rongphar pu nangtum chini tahai. Chini, labangso chini. Rangmukrang Rongphar pen nelitum ke Taralangso along jubom. Amat, 8:30 apor along nelitum la Taralangso along, la pilo kepu ta ho, hare Tiny House Cafe pu along si nangbarlo. Hare arlo ta lam de dak pensi nelitum nangbar tovar along hedi. Bar lapu vanglo, amatsi, latum pen ta la, tum ta status ni kachibi lason do, number dokok lo tema. Ala, ala. Amat koson lo pu, amat bisen nangbo ya, kado pulo. Itum aphan ta, lason itum ke dambom ya, nangpipon tha lapu achar le he. Amat, chok, pulo amat itum abang ta, dak lapu Birla pensi kedam tema, amat ladak, alangtum tame banghini nangkethapdunlo, ne pen Rangmukrang lo, netum abang ta. Amat netum abang lapu dambom, dambomlo, lapu, hala 5 mile, 6 mile, la side nangsi damlo. Amat alomso pen dak, room arlo pen, phone nanglelo, isi aphone. Isi aphone nangle abang lason lo, hala ajirpi atum aphansi nang-call he. Ajirpi atum aphansi nang-call lo lapak, laso alai arso atum aphan. Vangtha, vangtha nama vangtha. Amat vangtha pulo. Ako netum ta akam ta do, kaprek akam do. Amatsi, chok ante, damnang ante kedam nangpo, amatsi ta vanlo dak amat isun dayang tuklo, tovar along. Birla along pasun dayang tuklo. Amat netum abang ke Taralangso chedamjuilo. Anke Taralangso chedamjui pen abang ke alomso pen phone nang-call lo, nephan la phone nang-call lo. Kaike ne men nanghang he. Sitame sut abang ke ne men nanghanglo. Mukrang. Mukrang. Kola vangtha. La Mukrang abang hala non hala so, asopi lo ma nang, ne nangli men nangkehang abang ke. Oh, kalang, kalang la. Asopi abang lo, asopi. La, hala apinu abang lelo, asopi abang lo. Asopi abangsi nanghanglo he. Mukrang, dak vangtha pu. O pi pulo ho, pine kam ma pu alam. Kali vangtha he pusi nangpulo. Laso ahut, mane hadak komat netum kangsai atum dobom, mane atum rai mane atum dobom. Dobom. Laso video lo non ilitum theklong hedi. Oh, lalo nelitum ta laso video si theklonglo. Oh, amat ladak lasonsi, lasonsi lo dak vangtha Mukrang. Pi pulo ho pu. Akam do te nangthan ho pulo, phone pen nangthan ho, neke kaprek akam dolang ke ho pu. Kali vangle vangtha. Alam ta pidon nangpathan thedetlo ne, chinidetlo ne ta. Vangtha pu, amat. Neke kam do ti ho, kaprek. Amat ke, jula Mirmili nangkehang pu he. Yo, Mirmili nangkehang pu. Oh, anke Mirmili aphan ke neke chinine. Anke Mirmili ke pamo hala phone nang-call dun, itum dambom le phone nang-call dun he. Hem abang oi pure adak room vangtha ya pule phone nang-call, sir phone nang-call, hala so Mirmili lo. Kalang, kalang. Mirmili, Mirmili nangkehang pu, Mirmili neke chinine ke pukok lo he. Ante vangtha pu amat neke un-e ti ho, kam do ho, pine kam do te phone nangthan pulo he. Lalo. Amat laso abang amat ke aphi phone nangkatpet lo bikok. Kalang. Anke laso ahut abangsi, hala atum akachingsai alam abang ne chinidunde, kopine latum dak kedam tak, kopine akaprek alam do tahai. Doji ako alam ta klangji he mo, aphi pi jo abang klang tahai. Lalo, lalo. Atum kopine akangsai dolo. Doji. Amat laso ahut nang non hedong komat pen lo kejudam, komat lo nangthondun, laso alam lo he. Oh, lalo. Te call tha pu. Amat ke laso te call tha abang ke non hedong thondun ke Mukrang begi at pinak lo. Lalo. Anke ke call ta Mukrang begi at aphan pinak lo. Lalo, lalo. Anke neke chepatu dedet Mukrang begi at ke. Nangli men pu klangthu donglo. Oh, ne men klangdonglo amat. Amat si Mukrang Brigade pensi labangso a-osopi aning chedok lasonsi non monit atum nangkejap le. Lalo. Abinong era lama ke lak kali. Lalo. Tingki ta tingki ke, ako kachini binong ta ni kali, apinu pen labangso a-osopi an chinilo. Tame ko-an ma alang pen chini, apinu pensi chini. Ako apinu abang ke hala song along keklem kadokave lapen karena ne along keklem dam tame chetongver masi. Lapen laso osopi ke netum along adha ghonta bak si do nangjuidun. Lata motor along itham ton ningnu ta kali. Hala Rangmukrang Rongphar pen netum dam rapet. Kalang. Lalo. Amat laso apotsi rat along kedam thekdak lo he. Lapen isi alam abang lahelo. Hala video record bom ahut neli pen chingkilo tema. Chingki bom ahut. Hala neli kachingki bom ahut abang. Hala neli men ta klangdetlo hadak video along. Hala video recording atum abang. Neliphan lamthe isi an kenar juning apotlo. Lalo, lalo, lalo. Nangli men dokok, lasi nangli labangso video netum post te nangli men ta dunjuipo. Lasi labangso alam ahok ma ahok he ma. Ma laso apot pidetda chok ma la lamthe isi kenar juning apotlo. Lasi lo sir, non ta nangli ning oi ri he. Laso video theklongsi nelitum ta chubai bo pu la chijor pudun pu chethan prai, nut bai ni pen chethan masi la chenang call rai lo. Kali, jo. Kalang lo, nanglitum det lo, nelitum don rap pen chenglo kadokave ta son si nangkarju le he. Lasi hala video kepost atum ta, alangtum kopi tong kangsai ne, komat tong kangsai ne, labang non klardak longle lang neli ta, charli bomlo. Ila. Seta alangtum kangsai along, neliphan nang call lo tema, nang call lo mesenlo, neli ta chethakdunlo, neli pen che-call, chingkidun halai kadokave theklonglo. Tame neli men dokok pen laso pidet pen lo pulote, neli men ta dunjuipo thangbak ave. Laso abang nangtum, alangtum lamthe isi ke nephan arjuning apotlo. Dia laso apor aputhak nangli. Nang men dokok, laso alam ahok ma ahok he ma, ma nangli kopine dak kacherapdun atum ma labang ke arjuning apotlo tema. Ala, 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 ala. Alam abang ke labangso osomar atum aphan nelitum thappon. Thappon mane latum aphan det alam kali, Mukrang Brigade along ke, ma neli dong det kalilo. Nelitum pen ke neli lapu mane aphan ingki kedet mane aphan thappon te det alam dopikpik, la-an kacheso tangho, lapu tangho, alam do thekpikpik. Lasi komane jongsi lason pute nelitum ke latum aphan det pu alam kali kadokave mane kachethapdun tangho, pine kedam ra buri ketu u nelitum along ke. Aphrang pen lason pu pine ne kachechini lapu ke thangta ave bo sir. Kachechini pu ke thangta avelo. Kachechini pu ke la pinu pen haladak pine along anchotlo kachechini ke. Ladi. La anchotlo lapen ke latum ke neli along nangkejuidun pu ta thangta avelo la. Tuve ajo la alomso apor. Oke, nangliphan laso apor moi thondunlo, ma nangli men abang ko so adu ko nang, lang ro. Nangphan non last kejui, last kejui ho moi abang nang last kejui. Last kejui lapen last ma pen lo puni chingki laso bisar lo bon. Last damjui bon. Laso la last along ma mati ko nang call, nang call lo tema. Mati ta chipudun lo he, nang call lo pe. Pini akam ma ya nang hang. Tam ini ke nang hang kabar ke damde ji ke mati. Lalo, lalo, lalo. Amatsi nelitum abang ta neli ta kam dokok he, amat aphi akam yang tang de keder ta dam dam balo. Tame aphi ang do nang call, nang call si serial. Kalang di. Amat ke ya kalilo bon pusi kematha. Kapajut ke bang lason ayat adap ke video along klang hamlo lasi mama video kathai atum setame neliphan ane ma laso apot pini ma pinon ke matha chet ni apotlo. Amat neli abang ta neli men abang klang untan. Lalo. Amat nelitum abang ke dak pherangke pen ti sir. Dak Dongkamukam, Greater Dongkamukam Press Club pen. Oi, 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 oi. Amat lasi non dak office along chetong-et si he. Amat, ma neli along number do ma pu ya lo he. Amat neli along do ho pu amatsi tonte call tha koson ma direct ke lapu ke henu dai ke pu amatsi nang call ik ham he yo. Kalang, kalang, kalang. Amat neli tame tongsekot pen mathalo lapu e chokchelo pu amat hedi. Lalo. Neli tame dak Diphu along tongsekot pen press meet chephai chephalo. Kalang di. Neli la North East Karbi Live pen chenglok, KAT News. Lapen ke hala, non neli nang ke call abang ke la News Fast Karbi Anglong along abang he. Oh, News Fast di. Kalang. To, anke hala Karbi Anglong Live ta dolo, anu pen KAT News, North East Karbi Live, anke hala, koson na yang hala abang. Oh, Karbi Longri Abirta. La phli atum abang aphan call si neli press meet dolo he. Klardak alam chethan-et lo. Alam lason lason helo. Non het ma, ma. Oh, non het jong lang. Ghonta isi bak aphrang si neli press meet abang tang-ik-etlo, latum dam-ik-etlo. A video abang upload lo bon hala Karbi Longri Abirta abang upload ik-etlo bon. Hala pini along. YouTube along neli theklong pipi lang lang, polong pami melang lapu ka dua nang call mar. Lalo, lalo, lalo. Sa men men ke chelang tang ke mati. Abinong era lamang lalo. Mate la kro ke call aku alam abang klangdun ro lahelo. Lalo, lalo, lalo. Ya. Lasi neli abang ke non ta la kodak ma tuwi alam ke keklang adim he. Laso adim along masi neli ke dak si do non ta. Kalang dilo. La Birla along masi dolo dak masi press meet ta ke dolo. Nangli ta busy mene, jat mene, nangli, nelitum nang call nang pasiksak dun thudet lo. Thangte, thangte, thangte. Amat la direct lapu lapu pu ta heno dak isi ta ta, ai, lalo. Nut anangli ta heno chethang klong arleng pina. Lalo, laso ajoine si, komane jongsi nangchupu, Komane jongsi lason pini tha, lason balance nangthap pitha pura thap pipedet te ko kacheso. Mane la, message ingpu pedet ta keso pu mane jari nangthap pura jui pon tha pura jui pon pedet ta. Ba la-an level, laso ahormu dodo mati di yo. La, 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 la. Amat la adhok ahormu abang ke matha, ta mathalo, seta adhok ahormu ke la ason seji bon puta kamatha pen pen amatsi. Tuwe abang ke neli pen la Rangmukrang banghini abang. Didamlo, dengan didamlo, nangthonkoklo, laso alam abang klangpilo. Lasi latum along arlo, alangtum aphan ketheng kechok, kopine alam abang ke kaprek alam doji, labang arpiji alam doji. Doji bon sir. Labang tarlip te klangpo. Ketheng lahai video ta do-et, mati, oh, lahai ta upload thu-et mati. Anke social media along ke share atum ta, monit keme ta do, kheno ta do, tang pu-ik thit lo ke ho. Kalang, kalang. Amat pamo hala, pini he, hala, a-osopi apai abang ke la neli men klanglo, mane chingkilo he, nang call lo, la neli number rilo arokom. Amat chingki longlo, chingki long ateng pulo tangte amat neli ta arjudun lang. Te ahok ta laso a-osopi ke arta ke ko-an bak lelo puta arjudun lang neli. Amat ningkan 18 ta lele lang pusi pu. Mati bang ta kamatha si oi lapu pulote penang social media along ta klanglo. Lakai son la. Neli abang ke, neli ahin pen abang ke neli ke clear lo he, hala sut alomso. Dak adha ghonta angbong laso neli along gari nangthapdun det. Pen nangthondun la cholo neli along pen abang ke. Ta laso pen anpar ta neli halaso a-osopi ta kamathadun susen karjudun sila. Lapu ya la ya. La, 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 la.